Club Junta, building better Africa. The DC pena ukakhala kunja kukaja chonchi nkumaganiza kuti kodi programu yakutha kwa ziko lija ichitika liti makamakaso kuno ku Malawi ziko litha liti mwina Malawi ndikukapuma ndikukakumana ndi umoyo wina akucheza ndi Mulungu akunyada ndi Yesu nthawi imeneyo ziko litatha chifukwa mavuto pamene alilipa afika paliwombo afika pa mwana wa kanaphala aliyese wasokonekera ngakhale olo mafumu amene timawadalira kuti amene wande eni nthaka atipulumusa ife nawonso asokonekera afika poledwa mmalole kuchokera azifa azichitipa karonga wenya nthalire kunyamulidwa mmalole ndithu kupita apa pamachedwa panzuzu kuti angokumana ndi president angodya apase nawonso ndalama zimene zaphwekazi chifukwa tu ndalama ndiye zaphweka especially this time pamene anthu tikupita kuzisankho bolanso mwina mafumu wakati azipita kwa president ndikukumakamuuzako chilungamo makamaka cha mavuto amene kupatula awo olandira mswahara wa 10,000 koma kumakanena zeni zimene zili mmuzi zimene anthu akukumana nazo chifukwa zonse zimene anthu akukumana nazo amene amamva kupweteka amene amakumana ndi mikwingwirima ndi mafumu koma ayi angovala magaloni awo kupita kuja kumakangomuza kuti bwana zithu zili bwino akati choncho basi tafune nyama zawo kumeneko akati choncho apase envelope azibwerera kumvesa chisoni ziko la Malawi aliyese wasanduka chisiru aliyese wasanduka opempa pamene mafumu aku Northern Region akukumana ndi president nawonso ku Southern Region nawonso ali busy mageti akumudi kupita kumakaonana ndi vice president komatu chaka chino ndiye ziliko chaka chino anthu aziona kupempha ma solutions kunena kuti tili ni mavuto awa kuboma tithandizeni palibe chimene chikuchitika ndiye mwafuse mavenda lero this morning mavenda mwazuka bwanji kodi mkumano wanu uja mmanena kuti mwakumana ndi aboma okuti zinthu zanu zimene mmagula ngati mabero zisike zasika sopano ndiye ndikuuze ni uthenga wokhumudwisa sopano anyake aziko amene ali amwenye ndi ma Chinese ndi anthu ena olemera anali ndi mkumano ndipo agwirizana kunena kuti mabero aja munkaliralira ku parliament kuja munkapita kumaka pereka chikalata kuja munapita ndikukalonjezedwa ma US dollars ndi minister okuti si ministry yake yoyang'anira makobiri amwenye aja agwirizana ma Chinese aja agwirizana kuti kuchokera lero mabero amene mmanena kuti asisidwe aja akweranso kawiri kupita konkuja ku 3 million kuja ku 2 million kuja chifukwa atapanga mkumano okha ndikuona aona kuti aboma akufuna apusise aboma akufuna aziyanamiza afusa kuti kodi kusisa tikonza kusisa koma ndalama yapamwamba muti muzitipasa ndinu tikanakhala ndi boma la nzeru tikanakhala ndi amalitiri anzeru ndiye kuti akanapanga subsidy kunena kuti bero ichangati imagulisidwa 80,000 ndiye kuti iwo azipangako mwina sate ndikumayigulisa 50 bero ngati imagulisidwa 200,000 ndiye kuti boma liziperekako 100,000 ndikuyisiya pa 100 bero ngati imagulisidwa 500,000 boma bwezimano likumapanga kuti ateni ife kwina ku 200 kuti pereke subsidy mene amapangira maiko ena anzeru maiko ena amene ali ndi ma president oganizira anthu awo amaitana company ngati ya sopo ija amaitana company ngati yopanga sugar ija ndikuyipasa ndalama kuti sugar uja pansika akhale ochipa koma osati kuno ku Malawi ngakhale tili ndi ma factory awiri oloso atatu opanga sugar
koma shugayo akuzunzika amalawi kuti amupeze akuchita kuzunzika kuti timpeze shugayo komati shuga akupangidwa malawi mamuno komanso ukafufuza shugayo akumapezeka kuti akupita maiko akunja ndiye kuli ma traders ena ngati kwa Ngabu amene amapa akupanga za ali ngati distributor wa sugar kumene konso akuanyera anthu mwano kwa basi kuazuza anthu chifukwa cha sugar zonse zimuona kuti ndi usogoleri ovunda choncho mavenda mukuyenera kuti muchite mukumane mwa msanga muganizepo kawiri kodi zija tidapempha zija ngakhale mudapempha mofoira mukanapempha zonse kuti zisike kuchokera kumabere uko pakana zakudya pakana china chilichonse chisike chifukwa padakali panopa ndiye zafikapo anthu andale osawakhulupirira anthu andalewa chimene akuziwa ndi kuba basi ikanakhala nkhani yokubayi ndiye akanakhala kukuthandizani kale chimene iwo wakuyang'ana ndi ndalama ndi zisankho zimene zikubwerazi ndipo amalawi mukuyenera musamale makamaka inu a opposition muziwe kuti kalemberatu ochita olembera za zisankho akuchitikabe mwachinunu kuzera ku Malawi Electoral Commission akulembesabe anthu mwachinunu tikunena pano madera ambiri muli anthu amene akupanga be registration kumauza anthu kuti bweresani zovotera zanu bweresani za nzika zanu inu a opposition mukanasegula maso anu muone kuti chikuchitika ndi chani madera ambiri kumpoto alowa pakati alowa ku southern region aliko ndipo amene amadziwa di chilungamo ndiye kuti akhoza kundiyimbira sone mafoni ndikunena kuti a DC mukunena zona patakali panopa anthu afika size yomatenga chovotera chawo ndikupereka anthu ndikuchichita sikani iyo ndikulandira kamba iyo ndikulandira mayogi iyo ndikulandira ati ndiwo zache zomwezi umati ukamaphikazi amaoneka ngati ati ukuphika ati nyama kumamvesa chisoni ndithu munthu kukapereka ufulu wako ukagulisa ufulu wako chifukwa ndithu cha zinthu zazi so mudziwe a opposition kunena kuti anzanuwa akukuti akatanibe koma inu mukuona ngati kunja kukuli bwino akungopanga ati khaya za ma transfers zili abo koma mkatikatimo registration ikuchitikabe kunja kuno kuti zinthu zavuta pena palipose pavutiratu pena palipose amalawi akukumana ndi mikwingwiri makopsa ndizomvesa chisoni kunena kuti when the citizens speak palibe amene akuamva iniyo mungakhulupirire kuti kwangona kwatengani padakale panopa kukuthaso pano 8 months opanda magesi Eskom akuti akabwera kuyika ko waya wawo akangota 2 days akubwera kuzanana kuti tikubwereka nawo wayayi tikufuna timbwereke tipite naye malo ena yake so pano ngati mukumutenga wayayo sonza kuti anthu akumene koko kwangona kwatengani kunsanje si anthu sayenera kukhala ni magesi zonse mukazifufuza ndi corruption kungotenga ndalama kuapasa aku Eskom ndekuti iweyo uli bwinotu ndizovuta tu kwambiri chimozi sonkhani za corruption izi za kwambiri kumachinga kuntaja pamachinga paboma paliwonde makamaka ku education ndiye kwavutiratu padakali panopa ndipo a minister a education mutamange olwati a anti-corruption bureau tatamangani mukaone zimene zikuchitika ndi ndalama za World Bank zimene anazitumiza mmasukulu mama headmaster kuti mumangidwe mabloko a desk officer awiri tiaulula maina awo kukubwerako ma desk officers awiri akumachinga akumayimbira ma headmasters ngati chimozi aja amapanga akumulanje ndi kuphalombe kumauza anthu kunena kuti pitani mukagule katundu kuntaja pa grocery yakuti yomangira material motero kuti amene muli around ntaja
tatamangani muyang'anepo ujeni shop imene yayandikana ndi polisiyo muyione zina aje sindiyichulaso zina dala shop imeneyo zulo kunazaza maziphunzitsi ma headmaster masukulu ochuluka chifukwa alamulidwa kuti atazikatenga mmene momo katundu ngati katundu saatenga mu shop imene yapantaja ndiye kuti basi ati ndiye kuti sazapasidwa so katundu ina sazapasidwa so ndalama zina ine mmene ndimaziziwira za procurement anthu ali ndi ufulu ma headmaster in this case anali ndi ufulu opita kukatenga ma quotation atatu after meeting after kumana okhaokha ndi committee yawo anayenera kukatenga ma quotation atatu pamene poto pa meeting poso tunde kuti a councilor alipompo koma zimene zikuchitika kumachinga inuyo kuliwonde inuyo abale anga thamangani anti corruption bureau ma desk officers awiri amene akuyang'anira project imene iyi ya World Bank yomanga maskulu broko ali akupanga zakatangale kopya agwirizana ni munyako wa shop ina kuntaja kuti wose masukulu azikatenga mmene momo katundu ngati chimodzimodzi za kuphalombe ndi kumulanje zija kuba kopanda nako manyazi ndiye dzulotu anthu apita kumene kwa akaswera siku lose shop yokukaona mulibe molo cement shop yokukayiona mulibe molo misomali shop yokukayiona mulibe mwene building material koma chifukwa choti agwirizana kunena kuti akazibeso pati apase maziphunzitsi kapena ma headmaster ndi cholinga kuti ndalama azipasana kodi tukumalawi kuno siku zathekatu Malawi sazatheka ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri ukayang'ana kumbali ya njala ukayang'ana kumbali ya umoyo ukayang'ana china chilichonse palibe chikuyenda tapita nolo mukaone misewu imene ati kuli sotologeti mukayiyang'ane misewu imeneyo somvesa chisoni chokhachoka kumachita kumayenda ngati anthu akuyenda muzenje koma ziko la munthu amene atakufunaso alamulireso zaka zina 5 kumadabwa kuti abale ndi ufiti ndi chani tikuyenera tisegule maso athu a Malawi makamaka pakali panopa pamene tikuthamangira kuzisankho mukuyenera musegule maso anu kukuchitika nchitidwe opsa kwambiri makamaka ndalama ndeza phweka ndalama utafuna lero kuti uzidye ndalama ndiye uzidya ena ndi awo akulimbana ati ndiza age bill ine peta mbaja I don't understand ya Malawi ine nimafuna ndipemphe kunena kuti chabwino ngati zili choncho popeza anthu amene ndi akulu samaganiza ndiye kuchokera tulero kuyambira anthu amene ali 60 years kupita uko amene osayenera kulamulira ziko lino chifukwa amene 60 ndi munthu wankulu so kuchokera 60 kupita ku 80 aliyense asalamulire so ziko lino komanso in this case muatenga akulu amene andi okalamba mavoti yawo amene alembesedwa achoke monso mukaundula wameke chifukwa ndiye kuti munthu amene olopo kavota sakavota moganizatu akavota mosokonekana ngasindu wankulu musatitenge ife kukhala zisilu a Malawi mumakapanga lamulo lomuchita target munthu imene iyi sigwiratu na ngati mukufuna kuti Malawi muno mukhale unrest you must try and do that otherwise don't take Malawians to be stupid ziko lino siranu inu ndinu makape kwambiri simungapangira mulolongo chita target munthu instead of doing kupanga malamulo okomera ziko lose lamulo labwino in a democracy lamulo siri chita target munthu lamulo limayenera lichite target ziko ndi uchisiru kutitola kwambiri kumationa ife ngati ndife makape ndendafuna ndikuuzeni kunena kuti ziko lake linolo siku la leroli Malawi ife sitizalola zimenezo ndipo amene atayerekeze kupanga zimenezo we are monitoring tikupangirani mademo woopsa tikutangirani pansewu so kairo tili ndi opposition ambiri ya opposition makawazi okhaoka masana ndi ya DPP usiku ndi ya MCP masana ndi ya UDF usiku ndi ya MCP masana ndi ya Ford usiku ndi ya MCP masana wa ndi ya PP usiku ndi ya MCP ndalama ndipo makamera aja akajambula aja akaposola matala aja akanakhala kuti amajambula so ma MP ambiri ndipo atayaluka kopsa
ndiye pano patakhala tikufuna tione kodi mademu akuzomba achitikadi, chifukwa pano pakunamiziridwa ndi awali kuti awali ati walandira ndalama, koma kafukufuku wanga kuzera kwa onse amene akuyendesa komiti ndawafusa kuti awali alandiradi ndalama anena kuti iyayi, ndipo bwana amene wali ku parliament. Koma nkhani ndiyonena kuti akuti kuli registration kapena kuli zama transfers ya meki ndi apolisi anapempha. Ndelero apolisiwo ananena kuti tidikirire mademu achitike wiki inayo, wiki ikubwerayo ndiye tifuna tione. Koma kafukufuku zokuti awali walandira ndalama wa DPP, hayi zimene zozo ngakhale akansala akana, tinayimbiraso a DC akana. Koma nkhani ndiyonena kunena kuti ati apolisi anapempha kuti agent ameki ali ndi programu yawo yopanga transfer anthu, ndeti apase mpata chifukwa polisi saapezeka. Ndiye ati apasidwa mpata kuzombako tizione chilungamo chache. Kuchokera pamenepo ndi pamene tizanene kuti chilungamo chake cheni ndi chiti. Nikalindo, the DC. Mwana upsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.